Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpo amuhan na taramno okchari ngasisu mayamgi ngayhak pothananabagidamag anawba wari masa amakhaktang uduna lakchari. French writer Guy de Maupassantgi wari masani. Wari masa sigi mamingna pukninggi nungnangba. Wari masa sibu Manipurida handokpiba Tongbram Gulamzat. Haujik taminarasi French writer Guy de Maupassantgi anawba wari masa pukninggi nungnangba. M. Savel miyamna Mentis hairiba mafam aduda Father Savel haina kaunai. Mahak famungdagi haugatpada ngairi. Mahak kapsu kaplami numito nakenthagi yamna hainingdaba numit amani. Unasingna upalsingdagi tarakli. Tariba nonglik marak aduda makoyna tabado atopa nong makhal amana khar lumthana amadi tapna tarakpaga manarami. M. Savel do masada hainingbagi maung mataw amata yaudre. Mahak may hauriba maifam adudagi thongnaw manakta amuk chatli. Thongnaw adudagi amuk halagtuna maifam manakta amuk chatli. Asumna hanggat handa satuna laydi. Punsi asimak masigi amamba matam lay. Hoy amamba matam hayba simak sahi sangna laytaba suyawi. Adubo M. Savel gidi sahi humpunitoy supna amamba matam ado laybagum tawre. Mahak mathantani aduga masamaksu ahal oiraba yum pandriba misak amani. Magi ni haiba kanamata layramde. Kana laytana mathanta siba haibase kayagi matik wagadaba. Kanamatagi aseng banung siba yaudana mathanata siba tabani. Mahak ngasidi masagi punsigi maramda wakhal tawrami. Magi punsi ase asuki matik hangkre. Samna hairabada magidi ihang-hangba punsini. Aduga punsi asimaksu magidi asuki matik kanabasu laytre. Mahakna magi haukraba punsigi sarug kaya mathang-mathang ningsinglakhi. Magi angang oiringaygi matam magi yum. Mama mapagi yum magi college tamlingaygi punsi. Magi apangba mataw. Paris saharda layringayda magi thabak tawbagi sangyenggi matam. Mathangda mapa narakpa adudagi mapa laikhidaba. Makase mahak ngasidi mathang-mathang ningsinglakhi. Matung tarakpada mahak mamaga loinana layminanabagi damakta halakhi. Makoyni punna layminarami. Naha oiriba mahakka magi ahal oirabi mama aduga yamna ing sikna layminarami. Masada karigumba thoidokpa apamba amata laytana layminarami. Mamaithangda mama adusu laikhidre. Punsi haiba simak kayada awabagi masak oiribano. Matampumbada mahak mathanta layre. Haujikna magi lengthoktuna mahaksu thuna siragani. Malem taibang asidagi mahaksu maangkragani. Maduna magi aroiba oigadawribani. Taibang phambak asidagi Savel haiba maming asimak loikragani. Kayada akibagi masakno. Atopa mi kaya amadi layhawgani. Laybata natana makoy kaya amadi hinghawgani. No kheduna layhawgani. Taseng namak mi mayam amadi haraw nungay duna laynahawgadawribani. Adubo mahak masadi amukhan na layraroy. Noong manatraga noong madi siragadaba marak asida mising na asuk haraw na nungay na no kheduna hingbani hayduna hinglibase angak panatabara. Masamathanta amuksu hangjay siba haibase oithoktabasu yai hairagadi. Kanagumba amana masagi nungayjaba harawjaba thoina kaide haiba yai. Adubu madudi suoy oiroy sibadi soidana thoklagadabani. Namidangna nungthilgi matung ilakpagum asibana ahingbagi matung illi. Karigumbada magi punsi ase mapung pharagadi mana karigumba khara tawramlagadi. Akan athawgi thabakta mahakna kharadang tawba ngamjaramlagadi natraga makhal amabu oirabasu apianba karigumba kharabu tawjaba ngamlagadi. Adubu haujik phawba mahakti karigumba amata tawramba laite. Karigumba amata sungtawbu tawkhidri. Mana tawba haibabu tumubadagi famungdagi haugatkani
aduga chap manaba pungphamda kaigumba khara sagani amuk hanna tumba sangani asumna sangkhraba sahi 62 mahak adum kaisu tawdana lelakle atopa nupa kayana luhong khongdong ba tawnabagumadi punsida luhong khidre nupi ama fawba yengkhidre karigino mahakna mapunsida nupi amata luhong khidabado karigino mahak masamak luhongba yarambani magi pambay kaya laijarambani mayum pandaba simakna mahakpu punsida maithi hallabra oningba oirasano mi ama oiragadi masagi laibakti masana semjaba yabani mahakti thausadaba mi amani maduni tasengna maru oiribasi thausadaba sina magi khwaidagi chawba asonba pap amadi asoiba hairibasini thausadaba mioi kayabu makoi gi punsibu kayada laina manghalliba karigumba phibam kharada mahak phamungdagi haugatlaga satpa khongna sangna satpa wangangba natraga karigumba hiram amabu khangnanaba honaba haibado magi di punsida aruba ma oiki naha oiringaida punsida mahak nungsiba haibasi fawba khangkidre kanagumbi nupi amatana mangonda nungsibagi miyeng fawba yengkhidri manasu khallude yengsu yenglude asigumba nungsibagi mahaw masigi sumat yai nungsibada mai pakbagi harauba nungaiba amata phangkhide khangbasu khangkhide ihan hanba oina nupa nupi anigi sinbal ani sinthengnaba matamda miyoibagi khwaidagi hena penjaba fawba maduna nangi thamoibu pumthum thumatkadaba asumna makhoi anigi pambo mari ado nungsina sagonaba matamda hainingai leitana nungaijaba fawba maduna makhoi ani ado pungpang pangthanba adugumba miyoibagi nungsinabagi mahaw ado M Sabeldi mapunsida amuktabu khangjadribani asonba magi furito litlaga yamna ningba kaina makong tingthoktuna mahak phamli tasengnamak magi punsi ado manglabani manglabani adubu mangonda kanagumbi amagi nungsibadi sungai leiramdabadi natte matam amada mahakna kanagumbi amabu yamna lona thawai wabaga loinana amadi thoina su thausarudara nungsijarami asumna thausadaba tawba asimak hiram khudingmakta magi masada yaujaba magi lichatni hoi mahakna magi ariba marup saudreski nupi ado nungsijaki onthokpani mahakna nupi adubu naha oingai matamda khangjaramlagadi adubu yamna thengtharaba matamda mahakna nupi ado thengnarude nupi ado khangba matamdadi mahakto hanana magi marupta luhongkhrabi nupi ama oiramle luhonglamdrabadi thoidokpa singnadana mahakna nupi aduda magi oijarage hairambassu yai sungsoi soidana wafam ado mangonda phongdokcharamgadabani pumnamak ado loikhre adum oinamak ahanba oina magi mamina nupi ado uruba khudakta mahakpu pothaba leitana nungsijaki pukninggi thoidokpa ihul amata yaudrabasu hek uruba mikuptudagi mahakpu adum ningsingduna leikhi mabu hek thadoklamba mikup aduda masada faurakpa magi awabaduna maram oiraga magi maramgidamak khanbatana ahing kaya tummangamkhide mabu ningsinglubagi changdu numidang wairamdagi ayuktana kharadang hantaragasu masado thoina hainingba yaudana haugatle karigino hairagadi naha oiringaida yamna fajabi noipenbi tarubi amadi yamna harau tayamduna talaibi oina ubanina nupi asina magi mapuroiba saudresi mana pamjana khankhiba nupamakti natkhide hojikti nupi ase masagi sahi yangkhai thoi sure sahi yam khalakpaga loinana mahak harau nungaina leiba male matamna hokhrabani mahakna mapuroiba saudrestabu nungsibagum taukhre karigino nupi asina ngasidi sabelbu nungsibidriba adubu sabel nadi mahakpu asuki matik nungsijari tungda thorakadaba karigumba khara nupi aduna haiba ngamlagadi mahakna karimatabu haidragadi natraga khalamdragadi sabelna hairubada mahakna kari paukhum pirakani asumna sabelna wahang lising kaya masana masada hangjaki mahakna masagi punsibu taseng na nainari magi punsigi akupa marol kaya
mahakna amuk hanna khangnanaba thijarakhi. Magi marup Saudreski nupi aduna naha oiringai sakchu yamna fajaringai matamda magi marup adugi yumda mana lenkhiba numidang wairam kayado ngasidi mahakna mathang ningsinglakle. Matam aduda nupi aduna mangonda nungsiraba khonjelda haikhiba wahai kaya amadi wahanthok yamba magi phajaraba minoksing ngasidi mathang ningsinglakle. Asida natana numidang wairam kayada marup Saudres magi nupi Madam Saudres amadi mahak masamak punna sainai torelgi torbanda khongna kayarak hana satminakhi. Nongaijing kayadana napi mathakta phaminaduna makhoi ani punna samin thangminakhi. Pumnamakto ngasidi loina ningsinglakle maramdi Saudresti loisang amada thabak tawi. Nongaijing natana koithokpagi matam phangde. Ikhang hek khanghaudana ngasidi Sabelna yamna akhanaba thodok ama khangning ningsinglakhi. Nongmagi numidang wairam ama toren torbanda hauriba upal khara adugi marakta Madam Saudres ka loinana makhoi matam lenminakhi. Ayuk anganbadagi makhoina nongmadugi sana thaknanaba kaya puraduna khongsalakkhibani. Numitto yeningthagi nungsana taru na thokpa numit amani. Madugi mathakta numitumak yu thakpadagi kanagumba amabu ngauhankhiba numit mayamgi manungdasu amani. Khudingmak inaw-nawna fajaba pumnamak yengbada nungaiba pokpa numit amani. Lamlaki useksing adugi nungsiraba khonjelsing aduna pungning busu makalamhalami. Useksing adugi masasing ado yamna toina khaptuna sanabagum taurami. Wilo pambigi makhada napi mathakta isingga yamna naknana makhoi ahum saksaminarami. Numitki menglaba mangaladuna isinggi ipak aduda yaibada thakporakpa masekto thoidokna ningthijarami. Liri sitliba nungsittuna makhoigi masada tapna nanbibagum taurami. Loinana akoibada hauriba haipa leipansing adugi nungsiba manamado nungsittuna maikai khudingda yelibagum taurami. Makoisu khwaidagi mahau leiba yuwado pungning pena pukpena thakminarami. Ngasisu ningsingli numituda khudingmakto kayada peningai oikhiba. Torbalgi lamdam aduda makhoi ahum ado thakchaduna party tauraba matungda magi marup Saudresti laimai thakta longna tumthakre. Aduga mana mikap thorakpa matamda hairakhi aigi punsida ngaihaktang uiron tumbada asuk nungaiba amata leikhidri. Nakal amaromdana magi nupi Madam Saudresna lepkhalaklaga M Sabelgi pambomado pairaga makhoi ani khutsamnana torel adugi torbana aduda khongna tapna satpa horakhi. Nupi aduna magi pambomda pairaga yamna thot mengna masada ngatharakhi. Aduga thawai tana noklaga hairakhi ai yu ngaure marup ai tasengna yu ngaure. Sabelna mangonda yenglami aduga magi mihundo khongjel thuna songbagum taurami. Sabelna masado taiphet tairabagum khalami. Loinana Madam aduda thauna phana yengba phawba ngamdabagum pungningda phawrami. Magi niklaba makhut aduna masagi apambado phongdokpa ngamhandabagum taurami. Madamgi makokto lamlaki asatpa lei kayana amadi isingda satpi phajaba tharo amana samda thetuna ningthina leitenglammi. Nisana mayai karaba mamitto uiron taubagum ure. Aduga Sabelda hanglai phibam asida adomna aingonda yengningba poktrabara. Wahang adugi paukhum ado mahak piba ngamdre maramdi mahakna kari haigadage haibagi wahai amata thibu phangdre. Madugi mahutta mahakna sana makhu anido khajiktang konthabagum taurami. Madam ado khonjel hauna noklammi noklibado pendabagi khunok amani. Madumak magi maithongda sauna mami tarami. Aduga hairai he kangalaba nabukningdo karina awaba pirabage yamdrabada nang kharadang oirabasu wadi ngangpham thoktabra. Sabelado khonjel hauna launinglami adubu launanaba wahai ama fawba thibu phanglamde. Numituda thokhiba thodokto haujik magi wafamda tasengna
marik chumna ningsinglakhi karigidamakta nupi aduna mangonda haikhiba he kangalaba napukningdo karina awaba pirabage yamdrabada nang kharadang oirabasu wadi ngangpham thoktabra mahakna ningsinglakhi kayada thotmengna mangon nupi aduna ngathu thengthurakhiba upal adugi marumda makoina lanthokhtuna satpada nupi adugi manakong aduna magi khazaida thengki maduda ikhang khanghaudana sabelgi makokto nonthaki maramdi nupi aduna makoi anigi masa masagi hakchang ado thengna nanaba mahakna honai hairakadra khanbada mahak yamna kijarami mata maduda sabelna meda maduda hairakhi akoi hauzik yumda hanbagi matam oidrebara amatang ngairaba miyengda yenglaklaga meda maduna khudakta khumlakhi tasengnamak oire medamna mahakpu yamna nungnangba mawong amada ikai khumnaba utpagumsu tawrami sauningbagumsu tawrami mata maduda mahakti karimatabu khallude haujikti adugumba naha oiringai matamda thokhiba thaudok pumnamak adugi ningsingbado mangonda iting tingna loina laklabagum tawi nupi aduna mata maduda haiki marup nangna apambada taw nasado yamna choktaragadi aikoi hallasi maduda sabelna khumki aina hairibase ai choktare haiba nate napuroibado mikap thoktuna haugalamlagani nupi aduna hairai nangna aigi nupado mikap thoklamlagani haina kiragadi maduna atopu wafam amani aikoi hallasi halakpada mahak tuminna laikre makatara karimata hairakidre aduga mahakka halakminaba satminaba aduda ngatharaga ngathu thengthubadusu tawkhidre karigino ngasidi mana khanglakle karigino haiwo famase mahak masana masada sukhang hek hangkhidri haujiktada mahakna hanana khangludaba posak ama khanglakpabagum tawre madu karino sabelado haujikta khaluraga mathanta ikaiduna mamai ngangbagum tawraklami mahak masado ipa phajillabagum tawraga haugalaklammi masamakto sahi kunthra hena inau nau thoklaboi khalaklami haujiktada mahak tasengna khanglakle haina sap yungna khankhre madudi mata maduda Madam Saudresna mangonda hainingkhibani aina adombu onthokna pamjai adombu onthokna nungsijai madubu mata madudo oithokpa yakhibra wang asida magi thamoida changakhiba singnabasina ngasidi mabu yamna otnai bagum tawrakle khalai madubu mana khangba ngamhoudrabara natraga madugi maramda mahakna karigumba manglan amada sagatchaba oithoklamgadabara o maduna asumba oiramlagadi makhotmangna mado paisilludragasu adugumba afaba khudongchaba laibakto nanduna sanaramba yarambani mahak masana masada haijarami haujiktada aina mado yamna khangningle ai asigumba singnaba sigi phibamda laiba ngamlaroi ai mado yamna khangningle khangdaba yaroi mahak khudakta mapi marol setsille maithakta phi sesinbagumbani masana khalami ai haujik sahi humphunithoi sure Madam Saudresna sahi yangkhainithoi sure aina haujik mangolda maral supi pidana wafumado hangba yaina mahakna ngasidi hangani nangna mata maduda aibu nungsikhibara mahak taha khongsalakle Saudreski yumado lambi adugi nakal amaromda laibani masagi yumga chap manana mayokna bagumbani yumado tana mahak lakle thong thillure nauribi minai nupi amana thong hangdok pathorakle minai nupi masaduna thong ado hangdoklaga sabelda hanglakhi ikai khumnajaraba sabel asigumba pungpham asida taha na adomna lakpiribasi adomgi kari khudongchadaba thoklabage sabelna pakhum pirami karisu thokte nupi masa adubu nangi mapu oiribi mistress ki manakta salaga amukta hairuso khudak asida ai mangonda wa khara hainingi nupi masa aduna hairai tasengbadi medamado haujik mak ningtham thada san nabani haiduna naspati haingal mayam ama semli mai mamanga leptuna lairi aduna nangbu unaba yaba mawongda phi sette
ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯒ ꯎꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯨ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯕꯦꯜꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯆꯃꯝꯅꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯐꯝꯐꯝ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯟꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯕꯗꯤ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯏꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯅ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯆꯜ ꯑꯃ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯆꯍꯤ 62 ꯁꯨꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯁꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯁꯇꯣ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯦꯃꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯏ ꯆꯥꯎꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯨꯂꯩꯅꯕꯒꯨꯝ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯖꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯊꯟ ꯊꯜꯂꯦ, ꯅꯣꯛꯄꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯧꯒꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ, ꯆꯠꯄꯗꯅ ꯃꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅ ꯎꯕꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯣ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯈꯠꯂꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯍꯤꯅ ꯏꯇꯩ ꯇꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯁꯥꯕꯦꯜꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯕꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ? ꯅꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯥꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯅꯤꯡꯏ, ꯃꯁꯤꯃꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯣꯠꯅꯩꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯅ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯁꯛꯄꯤꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗꯗꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯈꯤ, ꯂꯧꯊꯨꯞ ꯂꯧꯀꯣꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯦ? ꯁꯥꯕꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯒꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯪꯉꯥ ꯂꯥꯕ, ꯀꯔꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯍꯟꯕꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯏꯅ꯫ ꯁꯥꯕꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯔꯩ ꯂꯣꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯠ ꯂꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯪꯅ ꯃꯗꯣ ꯈꯪꯏ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ? ꯁꯥꯕꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕ? ꯁꯥꯕꯦꯜꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯈꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ? ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯈꯤ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯈꯤꯕꯒꯦ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯒꯅꯤ? ꯃꯦꯗꯥꯝꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯣꯛꯂꯦ, ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯅꯤ ꯃꯍꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯄꯦꯠ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯗꯦ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯡ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯕꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯦꯗꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯈꯪꯊꯥꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ, ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯄꯤꯛꯅꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯥꯄꯤ ꯍꯧꯕ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯊꯦꯛ ꯈꯣꯏꯔꯕ ꯇꯣꯔꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯇꯥꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯅꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕꯔꯥ? ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯕꯦꯜꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯁꯥꯕꯦꯜꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ニꯛꯂꯗꯨꯅ ꯁꯥꯕꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯐꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯔꯝꯂꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯃꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ, ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯊꯨꯞ ꯂꯧꯀꯣꯏꯗꯅ
ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯒ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯀ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯍꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯝꯂꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯪ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯪꯂꯩ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯉꯥꯜ ꯁꯦꯝꯐꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯕꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯍꯥ ꯀꯨꯝꯊꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝ ꯊꯥꯡꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯣꯡꯅ ꯄꯨꯝꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯎꯞꯂꯤꯕ ꯇꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯐꯤꯒꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯅ ꯀꯨꯞꯄ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇꯒꯤ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯨꯏꯈ꯭ꯔꯕ, ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯤꯀꯅꯤꯛ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯟꯈꯤ, ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯔꯥ? ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫